Sini ang ani live ni first time live video khai tong ora Facebook on orang nulis kang khai di tawang mai kok sabai bedi sabatam sungnai norok je proof nai mani norok jana samani ang jotono tini share khai bai kha aboni ya golo bujudi norokungsasuk sungna musungke anora jago sungphai ang post khai mani thajung pro post khai mani share khai jaya kho nang nungya chini photo rok nang nungya kok rok khake boi share khai pro ke brung brung ke share khai lega loge loge no video rok sanam lega ba tabuk ang je ukong no sawi share khai mani takhe tangi share khai be take biang thangmai ga golung de burma lachi de tamno lachi nani tabo ai khana bele ano manai ano bahai ke tola khiklai manai gulung de burma very good nang mani tongo very good mani de toratei don't worry ang actually ang ni bagi wana ya buji kha ude luko ni borok rok paksa buksu tamo tamo ni salai ni share khailai tonglai mekha abatam ani simide jayang tong ro jagao tamo kogno tui saka sabukhu takpani sia ko si ariang meska saimali abo sabang kha what happened Tripura kulis tongkha Paisung pai what happened ketal khayai okay tegisa borok bangra tu ang belai kheno wana jak bomti hai borok tuma mentality tui ba tong bai kaisa maniman khangkhe amono bahai ke subai sukru boi bono pura buthar paya sak borong asake kuthum layo musu kuthiyo sukru kuthum ma haike take biang kama bai khaw munishoro biang kama bai kha ora acting khaina ni nanya aso gulung nung ja chaja ge hangka ke ora ni nung thangmano nung hai nang nungya borong ni dorkar korei sang nung hai borok rona I jaga excuse rona bu phaya angor acting bu khai tongya okay take koi mungsa sengra ya phai nai phayo asuk sinamble an kok sungde angni rongni question answer na hinji phayo tini live gyani live phaino kun dorka korei agulong ang sak sungna torja gya bele aphu ano nirok si kotor sunawo angbu nirok hai parani sia beri khoroksa no tongmani nirok si ani video no hajak ge asake ano kusugo tisaka tak tumani nirok na no na hoi no hoya angi batam tumani niron tang na sira jaglang bo sajdi ko angbo sai meya 삭삭 떨다고 보. 마기 시방 삭삭 떨다고 히. ताकि तुम्हारी कोई मुंग सा संग रख लिया संग भाई सीधी ए बोनो रिचा जमातिया जे सामानी जे ट्रोल खाइमा नि खाइका ताबो के व्हाट हैपेन हि सि संगु बोनो सीते तै संग फायो अर जागाव तुमा अंखाइ हि akon bahai ke oroniyo phai sarak sinai ba fake account khulogoi se brok ke troll khai tongo himmat sa korei nijini real account bai ke saphaiwani lasia de bri behe walai tonglaiwani bosa si mungsa reason korei fake news si reine brok hai ke troll khai tongo tini ang joto proof ni rongni biskango berai rokha ani mungsa dorkar kri ni rong biskango bahai ke proof roani
but ma rokha ani bangai ya nirok ni bangai si hai ke nirok ni bokhok bisni uyong ya de erek eri nirok ni bomotom moti khesi no khoi pai nai hani bangai si maro nirok ni kahani bangai ani kok no chaja ya bo tong ne chaja tong ke kubbi si thaw na ka ro dia no gulung de bor mas babu belengka khan ekte na hazak tong ha tamo khasa fake account khulok lai kaisa report khaija kai nai u account report khaija block thang khang ke katal khe account khulok lai phinai hi borok share khailai phinai nang nungya no ke asuk ke share khailai tong lai kha Facebook khulok kha ke u bomang si khoroksa borok no haimang ke haya saja kha ke obviously boni mentality kisa haya ngai no boni pura physically afan boni mentally torture khaimani omo onik chaya bile ta khaidi bote heke norong nang ani chaya tong kha ke norong na ka di anggo sekan chaya tong kha ke norong na ka di hapano ani tuma jaya no nirok phunugu bumaro nan tuma jaya bor jaga chaya angkha tuma hangka ke ani kaisa no chaya phunuk laya ang wanji bai kogro puhi tini ang proof borok kha boje wanji ya nirok ni sak ni borok no ang u kaisa kok samani Facebook o kaisa comment tuma rokha je chini borok rok kisa gorong ganang ke si wanji hi hojago na bele oroniyo baksa borok si khud si hojang na oma ang personal experience bai si sai tongo tabo kaisa example ro nai jeng pandaro pha thangka hazu ketal kisa gorong ganang mokol koto phanu ke si tuma ho u hazu ketale wanji gorong hai si hi omo para rogo hojago normally chini normal life sung joto si bohai ke hobo but ang u comment to thangi sama bai tuma no chaja ge ang bai kha tiprasa chalarong na ang haya hoi tongpu are chini borok rong na ang tumani haya honai ba chin borok o nai thok tongo joto jakan borok kaha sitra haya bkha kaha borok haya thung mix tongo chini borok kaha mang hai bohoya bini borok kaha mang hai bohoya joto jaga kaha haya tongo tumani shiawi ba hai lengka pungka ma ang bai bo ni rok sung hai ke homani bai hingka ke chuno chaja ge ang kha sung tuma saya sakha ro jaga o tiprasa chalarong na haya hopu hai hopu chungno openly chini mungti haya ke hoi tong buku haya ke seiwei robo photo haya ro chini face add khai robo boti rono khini rok side stoni bai siwo main focus ke tima chalarok na tamani ho bo kaisa sini rok roi tong siwo but chungno je openly chungburino je hai ke openly chuno insult khai tongman bono ke koi sinuglia biang thangbai ka tabo nirok ni chaya ungpro hungka ke joto phai tuma khai phai tripura ni artist rok tani tubak tabuk ke shiring take tumani pengya nirok ni frok ke chungbo sawo but tabuk chuno tripura ni artist rong na chuno bo hai ke lasi sungsa ke khaijak tong ha apro ke mani koi sab chane kre biang thambai ka fans ro video nai fro like kaisa rok thake simi fans ingya complaint khai di police station ko tumahi complaint khai nai shia borok rong no jesukpa butok khai di bono sikri di bo shiale shia khe si pai nai tak bo hai ngai khyang tak shanti kheno ga suk tong kham chawi nungui susto khe chini lukuni borok rok chini lukuni borok ta oro jaga khorok sapa borok alga dofani borok khai chungno harm khai tongya chini sak ni thini borok rok chungno harm khai tongo taki biang thangbai kya asuk haya ke rape rok khai jaga kun khai jaga afrom ka ke koisa basana kri koisa mongsa sana kri even chung u rape no te kaisa videos naman bono sasi photo tuma khai chung kaisa paper ro kaisa message seiwei aro jago chung kaisa message ro ni bangi si bono samani bono normally chung tuma no khoroksa brini rape ungkha ke busajo gori barakan mani bangi rape khaija po hai khaija po ire bari rok hi ro hojago okay bari rok ungkha bono bad rodi uje ri barakai kang kha ke bo hai ung bari tong je tongmani bangi rape ung boti hai rong no si chung seiwei kago jawa seiwei bono tuma khai seiwei bono chung khibo that's mean tuma
o je norok samani word abo ungya ko haya haini bangi rep khaijak boti haya hi jeng samani si bono sasi tuma khai ko screenshot naw se share khailai ko asuk de bekar hila haide asok tongbai langni ro samung kri khade tai chai nongoi busu kosto ke biang page rok hawi rutuk karai to baka angni je sisia baksa photo ani ros kri kha biang ni borok haike rutuk tobo angni je screenshot naruk maro ha ule ani ro o photo kri khable hi sake mani kothok mi but po haike lasi sungsa ke jungno because tak sake saw nai uji samuni bangai ni rok saw over acting rok khai tong hai ro hi acting khaibo ang just camera ni biskango simisi because abani samung ang acting kahang ke khai ke sini rogano kahang honai barni personal life no buino saiwi lap kuno are manai ang ani personal life no buino sawi kuno lap kri hnai no 1 year sukang ang shiring ke tongkha but hainu hai tak tuman nukjak fika ukok nukok kifili hainu hai phai ano busuk ke khoti khai tong bono ni rok nuk tong na shiring ke tong mau angbu but wai busa hai ke shiring ke lai ro sinai nirok ang oron yo nai tong na uje fake account khulogui nei troll khaine rong ni bisino nirok troll khailai troll asuk lengka ke group o share khainai kha mang khang ke ang je thaising fro share khaibe mani rong no je post share khaika bono po group ro horbai di asung no jodi nirok tripura dofani bangi khai tong khage tripura sarang ni bangi nirok kahanai khangke bono share khaidi bono ke to share khai maya comment sa sibang ya ko amte ha jaga ro ke nangmani kok suiwi ni ro post khaile comment sa sibang yang nai like sa ro yang nai nang nungya photo haya buini tuma beri walai lai ja KTM sanlai walai lai phu tuma unglai phu bote hairong share khai dia lengka si share khai lai nai la ko bokok no mi ni lama nang hing ani lama nang hing tong mani dara ani lama ang hing tong mani no but aro jago tuma khaika kebeng ang phayung ga ke ang ba khui klai sinai klai kha ke ang basawa ni bangi yak nang nai bile u yak ronai si koi skri kha te si suklogo ani lang ang hing tong ble ni rong ni lang kebeng ya na ble sini chai min chaya krita dolisi ani chaya krita dolisi de ani chaya kri hinga ke tumani hang troll khai jak ba asuk se ani chaya kri pi hinjo to sikhang ke ang tumani troll khai jak be strong manai nai dok manai tong di manai khangke kahang si chini sak ni bangai manai di asung no sanai ni rong ni thani ang asako kabang tai shalia please bo hai mungsa sung share khaiba ni sakang bono shiwi nai di moni biskang ungklok tuma bo bomti hai situation mukkubai de dala de hai lungka share ta khai di hai lungka bini kokno puito ta ja di tuma no khorok sa brok phai takho bukho ni khunjo to khatalang thang pai bengke nang u hai ke kopro wi nai yawe ule ani khunjo talang thang pai ha hinde hai de kas nai tuma chini borok hai ni bagi thui tong ha tak saka ke honai chini borok ro na haya hoi tong ha ang bo tiprasan Jamatia debor ma thik rungja chudu Jamatia debor maya joto bukung barano nang hajago akas debor ma tumang khababai mungsangnya hai nai tongding ke hai sinai
Debo salsani nebo din painai to mana. Din to painai khana phungai ke din painai boni sonin ke din painai ba din ha wo haya bono to mana nei ble hai din painai hi na sing tong ke angya. Chaya no lang support khai mayo. Sama jaga ang 100 ba support khai nai. Ini boyfriend wan sai he solda besi nama troll khai bayo hai nu tak oron ni rong sadi ani boyfriend no wan sai he solda gai ano troll khai phu solda gai ni rong ni proof sa gri boje wan sa de wan sai ya hi solda gai phu hangke ang u kok thaisa samani chini borok ro goron ganang hangke si waje hi hoja go mani wale tuma chaya no gni ro khai ke troll ma khai lekha tabuk ni rok nije se nijini sakni borok nijini thik krungjang na se sinili ana ble ni rok nije sinili ha ke ano troll khaine ble waji bai hi kaha ke me tong nai ne ka jo to miliwi rahul de burma kaha ke miliwi tong na hi jong siring ke tong mani jong koi no mungsa hoya ke tak tumani jong ke ha ke hojak tong ba em bikri khana na le thank you hot kaham herin san tiprasa Perkaham, Tuma Hanum. Sungbai sidi ko, sebani tumani tuma question of tong si, sungsti. Chaya no gya ke buyana chaya hi hombai phurong ke tumani ka sunai kuri koisa no tak ang je proof ro problem no take phaibe hanta recharge khai di Susan, how are you? I'm fine. Ora phai sung phai tong ko how are you? Nang nya boi kok sa khang ke u kok ni meaning tuma bono khang ke buji wi nai le ya selano hoja pun kaisa jole jak to buri rok no bo hom ble buri rok ri bara karmani bangi rep khaija go buri rok tong he ni bangi rep khaija go u rok hi hom prole ni rok bahai ke homa bo tak sela rok hi hoja prong ka ke ble no thik kutukla hata clear khe tani sai roe ba je beri rok selani se kusugo ta thangdi talai di bhai angui bo besai no kok bara samaya bahano angui bo beta no kok bara samaya beri rok ke thamani asa khai ke mang khaijak bo chini borok rok hai mang si bahai ke buino haya khai manai sinai tongbai ke Chini borok rok hai tang hondi chini borok rok hi tang hondi jero ke nang sang hojak painai Tripurani borok rok supporters rok nukjak bai hamble besuk jorati support khaika buni kokno puito ta chade mane Charanjit Deborma Dara angke buni kokno puito chaya nirok si buni kokno puito chai tongbayu ang nirok ni buni kok chaya na puito ta chadi ni no ang tini oro jago ma phayo je pik najak abo khe sabuni bo pik Bishwanath Deborma bo picture ni kok chai tongno Shirin khen tongkha that means high tongmena utti prasa celebrity rong no je phasa tung pa hon tung koi mungsa homa ya ni de koi ga saroma ya ni de kite jaga nai khake jo simau ko khaya bai ate Jamatia hai no hai ma rokha hai no ano kisa mobile recharge khai ro
प्रकाश देव आकनि नि फोन नम्बर रहि रह दितै रां रह दे आं दुकानाव थां रिचार्ज खाइ रहने थैंक यू मीम सनम लाइदि सनम लाइ काचा लिमिट तो तंगै सनाम दिता तुमा बा सा हाइके लाइ बाइबो आना तला सकलुग नाइ फाना तला सकलुग नि रंगै सा बान्ता दे शेग तंग तुमा आना तला सकलुग नाइ हि हलाइ थैंक यू सुदीप प्रजो कुमार जमतिया हमें बेतन के हनुमान हो जा फुल जरा हमें प्रो हमें को खाना वे हमें के नो फुल बोनो जे हाया के दुख नाइ रबो मा बुचि नाइ को borok khoroksa buchi mani ba ingyable joto ma buchi lai nai nung khoroksa borok mani kosok yapar ka ke nung hai nai oi sanai hinde bono nung sekang khubrui nai ne na ble kuai khili sunai yapar phasi bisingo busuk sundui rokha kai busuk kuai rokha tuma rokha khuai nai na ble boni pore si sana ble nung ba hai je yapar ja hai je sanai tuma hai ke thuibai ko hai ke thuibai wo asuk blindly trust ta khaidi koino bai agi jorani siming tabuk jorani ni hima jongja nobai phaibo bai je sinai sisibo changsal je siaro bahai tong thoksa thokema tongjong himang tongko ang je jago tong ang haike phai nei phedi ni ro ang haike phai nei phedi bui oro jago phaiban bai tuma ma khai bui ni sini jak nuk jak tongo joto no tongo bai dara joton tongo ang haike phai nei di usuk ni simi usuk ungkha nirok nana su kotor khaikha tabuk nirok ana te se tola suklo इग्नोर ही तो करते आए इतने दिनों से कॉक सामानी लेंग खाना तैनुंग नागादि मुक तैनुंग mang an to tra lengka shijak usuk kupleng tong ha tai tैनुंग an dor ka kare pritam de borma ni roga so ke mukti khiklai rokha chung no तुम्हानी नांग नंगिया कॉक रोना तिले ट्रोल खाइबो नांग मानी कॉक शादी आं ताक जरावो उसुक जरा तै ताकले शिखा सोबा ट्रू फ्रेंड या सोबा कबै लगेरो नाय या उसुक जरा बिसिंग आं borok गोबां माने सिनि पाय हां हाय अर्पिता Nice to see you too, Arpita. Biang thang bai ka ta ke koi mung sa sungli abile. Sungti ko. Ti sungbai ti ang answer ni muleng le habla oro ni hai chok a so goi biang thang bai khabo ta fake account ni malik ro phai bai sti ko ye sab mein time waste mat karo Petoya kude bebe zogle bai ke muk tri thangs nai bo bu phayong hai lengka sing tong ha ke ba mudri rosa khaili able hai ke ang mutri thai abo ko na sa muthuli hi phaya ko lai bo hai ke pha de ni rong ni mutri disturb khai mana hi looking so cute as usual keep shining girl thank you so much love you Arpita Belai no nai thok khamem tumano nai thok ja khabo
Prem Tripura Vishaka Kolai Jedagani ni Jaya Kare Okok no Mugana Ha ini Mukhang Kusol People Maluk ang bono tangi share kajak nung aro tangi ni nai mawo actually obere anya bo Indonesia ni ke norok tangi search kai nai mawo be positive biba me positive ang positive no tong mani baba but nu khana bele tuma khai tong oro jago go ke question sung kai ha bai ke question sung sinai bo fake borok mang sing ke because borong shite to ise hai ke khai tong go bai ke question sung sinai no taksa si sebab zole oi si reaction roi tong khani ade taksa la tumana zole wani na so ara jaga ang buji ni rok busu khana jealous feel khai jak to tumani je jealous ngani na ni ro bu khai di ko mungsa ang mate alka samukri hi jomono khai tong phai bla ang balka job mang kha ang mono ya kai ro nai by Christina phai ha Satrai shogoi khulung sok dibo no Raj Jamatia please Baksa min sunamnai rogle lengka ador make rungbai bun Chini borok rok lengka talented mang do hepa nang mani jago use khai mai ani bangai hai klai tongmai la ko Always remember haters. She will haters butong nai hazang nai butong nai but hazang nai tong hu haters rong ni le bare roi maya bele because kahamani hinka ke asuk daiti area hayamani ke lungka eru hani bangai hayamani area sakang bono kaswani nang nai ang nai sing tong ma hamko tei bu siring ke halai thang he like ang 1 year sakang omono jodi ang clear ke rokha ke tine ang mo hai din nai wani nang la khamna So tini unclear ke sai ko umani ya golo bu hai ang bo hai ke troll khai ja khang ke afro ang ani borok rong na haya sakang ke afro nirok ani against tang by the please because oron you ano bini borok phai haya sanai tong phaya so much jealous tama so jole ja khasa because te purma Nini nok bisingo thangai ang tandom rito khai tong khakin nung bujoli nai no ta Are you crying? No, I'm not. Tangai ang kanai bo. Ani mukti magna. Tamanong khai troll khai jak lang bo. Asis te borma. Shito ni rok situmana no troll khai. Ang bahai ke sungphai ko ano tani troll khai hi. Puibo sia bo hai. Yebela ko. Tumani sia kila hai ma ho ba. Shidi ko sekang. Sini borok ma shidi hi se hom bela. Tani sia wala hai ma ang bai bo. Nini kan am belai. Misang da. Nini kan. It's a big step to play. Thank you so much Tara. Thank you so much. Ang shiring ki tongi anglia. Because ang nu kado ang tumak kha. Jehetu chungno troll khaijak tongo. Maybe. Chini kana gini borok chungno protect khaini na. But no one is there for us. Hai ni bangai chung khut chini bangai ma phainai chini khut ni bangai chung lorai ma khainai so boni bangai ang tinoro ni rong biskango. Don't want to see red eyes. My please for your well wishes. Oh hai da takuk. Actually ang takuk yang bukuk si. Takuk buku sa si sinili hai ke si phaibe ko borok sadi pu hindi sake bu honza ge u biba zoman english sake bu borong ni problem soi ko borok bai sei rong hansi ni borok ro waji gorong ke si waji gorong gana ke si waji hi honza bu hi clear ke si sei ro bono sa si buji bai le ble ang batai tuma language na use kaisin ang mama ni si bangla english hindi ko borok asuk jangte alka language ma ya ble
chini borok rong mang tani haya maximum time chini borok rok mang thungja gum ka ke so even recently si angwaisha tuma sungkam volcan club facing thang phaimani aro ni phaifra ang rasta rickshaw naising tongo khoroksa chila phaibai ang mailangka misbehave khaipe ha mask thujak tomani mask khologai makhang funok dim bas kang phai hojak phai maybe u borok nai kha tongnai bonai kha tongnai tabok aro jago chini borok ke tabok ni rong no sadi tuma sanai u borok rong no manai ga di waisa ni ni manai thapu manai rokha ke ba manai na ya do hai ni rogle zole roi karoi mang tong siung ke ba hai makhang bate ma hai ke police ai tong snai na ble manai jagle nai musuk phu karoi mang tong ba in ke ni rogle ani tak khu gro ani bu khu gro stay strong sis always ha actually mani kerak no bui shubai thokja gu mani le thik no so asak bu strong tang di asak bu ano jo to ye ang bu jo to no hoi tong ye ja honai rong na song hoi tong bla ang ba mi Jamatia soba ba mo ko biang thangbai langbo 919 borok ni bisingo khorok ni khorok tham sungkho tei rok biang thangbai langbo asa group ni borok rok biang thangbai langbo tagle sungpai bai sti ko chin answer oni bangai hongpai bai sti ko tabo hongkam ko ang jodi no anio post rong no sakang share khayang ke tak phoro ja hongpai kum ko wazai ni tama phu wazai ni hai phu wazai ni bhai phu bahai ke silang ta wazai ni chini bro rok le nai thok de je ke pa de hai mang ding sinai tama chin borong ni mo ko le je ke pa de hai mang ding sinai tama chin borong bu kung le wa bolong hi hoja ke kaise de hajak tama ni ro nang ya khna ke mani ko thong nang na celebrity to brand celebrity sak torja dukho ang ni jeno sak sama celebrity hi go sai maya kho sak jona ang bahai ke torjang na ang bahai ke attitude phunung nai ani ro mung sak krei tuma to mung sak krei ani lekha pora ba asak kubang ya ani family ani background asak ganang photo ba bu ungya ani bufa chakri khaine bu ungya buma bufa ni rang bai chai ang asak khobri shani thainya but ni rong je sani musumani je sungni musumani bono tang bono karibo te alka sungni musuge sungpai bai sidi te 10 minutes hai time tongo koni pore khang offline thangnai lachi bai li abri ro ba heke bru sala ro thung ku thung lai se wala lai tong nai shuo kosa se fake account ma si saus ganang ke ba phaibe di ko real account bai nan buskang ke bak sale tongo saus ganang phone number sa roi ro dapot ma ke phone khai ke le te khorok sale omar puni tuma songkam bo mang ani murder bo thar phi isi video khai kho tongra di nono hai ang bolong ni murder ro phinai ble tongra di hai asuk din bokhro go poza ruju ja khaisi thong mani ta thui de bai belang tuma koisa mung sa pung leble ako ke ang mo thang sinai offline no so thangna sakang ni rong na ang sanai please bo hai ke jodi ni rok te waisa hai no hai post rok no khake thangai phurungdi omoni sorok no poti heta khaidi hi khaine hinke kaha kok lam pirdi nangnuya kok lam tap pirdi te chini borok bai borok bo hai ke ta walai lai sidi
गुबुननि borok baksa tong buji nai rok nai lengka monai lai tong lai bai hena ule nang tong lai la habrok bai brok nahi bono shibai di nijini borok rok kujugo kakake bono bahai ke tola khiklaini bahai ke tola sukleng na mes nang lai o hai bele para rogo hai bo je khane phane hai bele o nijini gana gini ni borok rok hasai phaile la hakese tuma haya pha khai rosinai mungsa jaya pha khai rosinai je ke pa tola lai suklu borong khaime bo kani maya bo tuma ma khabani rok tak sana nangnya asuk news rok ni rok bo te internet rok ro ni musu khake u hasuk thangdi kubang borok ma se ma nangya haya klai tong bai bu bithi ma se khe thui tong bai bu bo te hairong no thangi nai tisai to boini ya kalai bai di blog khai lai di meme suna lai tuma ma lai ta hambai hor ka han thubai sidi joto